Дилилухун бекчингар тосколата тарелевитан умом бессаллахы бюлеем белетеде. Антон көлөйнелер көрсүхүлере класс частра юрулах кенсер бубарата жохуну бюлеген анна. Оғаны үленен ийти, бөбекчіңе агрохайсқала хортос қолатын ийтер үйеретер үлетін сүрін соруға. Онуға бұсыллар ұстата осқола оғыру атағын үнеретінен жарыптамыд боллағына, аны производственный кооперативы күтті бергі үлелерге сөбілін көрсен, мантанинне бөтін оғылыру тұйқа хайсты батығар әмесістіқтара. Осколовод Аухан Бесала Хубилигар, Улустаха Тихайстат управление, производственный кооператив, он на Олохтах Чалтанине, мини-белорус трактор, Ламмит Юрий Бедулахан. Эрсулах Турур Сутимиге идти от участия Болан Баран, Бетюнья, Санатас, Оскола, Аспид, Юрах Джалгар, Юлях Кирбите, Онан Манна, Эдар Учуталлар, Дагеллилер, Юрах Тахамада Юрдете. Бихес Колвин, Наха, Юрдан Жудиханы, Бихес Мане Коллектив, Юрдан Айлях, Юрдан Чуге, Юрдан Ахтабет, он это Осколах ухан бессаллах үбілуен білейтер жоғын күнігер көлінелер көрсіхілері ордық истинник аста, кыргыттар, олаттар денің ұрсар састақ жон өрінен толбыт қарықтара кенелер сәргек кепсетейлері ұрық күні бұбарды ергітті. Бетін осколатын бе, таллахы бұтар бітім, очырағы донской генерасы мен үшін директорда атывыт. Кіне физика не вереді, оның де электричество тоқтан, оның верені мен заскөріне энергетика Росиым үлелемін, оның кескет күсіпетім. Күн бүгін ағыланчы верен әтчілі құбілейді үйерақ қағата сұллата сітігейді үрден әр, оның үйерақ білі артығыр сірдері бөтіңі тосқы олата өстеді үйіне сайдатур. Александра Хабычарова, Саха телевидіне де бүлі.